Tere! Mul on siin üks koritut ja üks korimata mandariin. Mis sa arvad, mis juhtub, kui ma need vette panen? Ma annan sulle vihje. Üks neist vajub põhja, aga teine mitte. Kumb jääb pinnale? Näed, korimata mandariin ujub. Aga miks? Vaatame lähemalt. Kuidas füüsika seletab seda, miks mõned kehad ujuvad, aga teised uppuvad? Kuid kõigepealt on vaja teada, mis on tihedus ja üleslükke jõud. Alustame katset. Minu käes on kaks erineva suurusega keha. Neil on erinevad rumalad. Kui ma panen nad kalule, siis näeme, et nende maas on sama. Teine juhtum. Praegu on minu käes kolm ühes suurust ristahukat. Üks rauast, teine puidust ja kolmas alüminiumist. Nende rumalad on samad. Vaatame, kas nende maasid on ka samad. Mõõtmised näitavad, et kuigi rumala võib kehadel olla sama, on erinevatest materjalidest kehade massid erinevad. Kuidas saab siis erinevaid materjali omavahel võrrelda? Selgub, et on olemas füüsikaline suurus, mis seob aine massi ja rumala. Seda suurust nimetatakse aine tihiduseks. Aine tihidus näitab, kui suur on aine maas rumala ühiku kohta. Tihidust mõõdetakse kaudselt. Võtame koritud mandariini ja leiame tema tihiduse. Selleks mõõdame mandariini massi. Kasutame kaalu. Maas on 0,083 kilogrammi. Nüüd me leiame mandariini rumala. Kasutame sukeldamismeetodit. Vee alknäit on 400 ml. Paneme mandariini. Lõppnäit praegu 480 ml. Mandariini rumala on 80 ml või 80 kuubsentimeetrit või 0,00008 kuubmeetrit. Aine tihidus ro. Võrdub maas jagatud rumalaga. Mandariini tihidus on 1037,5 kilogrammi kuubmeetri kohta. See tähendab, et mandariini üks kuubmeeter kaalub umbes 1038 kilogrammi. Tihidus saab ka otse mõõta areomeetriga. Areomeeter asetatakse vedelikku ning selle järgi, kui sügavale areomeeter sukeldub, saab teada vedeliku tihiduse. Kui sa saad aru, mis on aine tihidus, siis sa oled valmis välja mõtlema, millal keha ujub ja millal upub. Kindlasti on sul kogemus, et vees on kergem sõpra või kivi tõsta kui õhus. Miks see nii on? Uurimiseks võtame dünamomeetri, mis mõõtab kehale mõjuvad summaarsed jõudu. Kui keha on õhus, siis mõjub talle ainult raskus jõud 0,7 newtonit. Kui sukeldame keha osaliselt vette, siis näitab dünamomeeter 0,3 newtonit. Raskusjõud on sama, aga nüüd mõjub kehale ka vastussuunaline jõud, üleslükki jõud, tugevusega 0,4 newtonit. Aga kui mandariin on üleni ves, siis näitab dünamomeeter 0,1 newtonit, ehk üleslükki jõud on 0,6 newtonit. Kui keha on juba täielikult ves ees, siis selle sügavamale viimine ei muuda üleslükki jõudu, ehk dünamomeetri näit jääb samaks. Katses nägime, et dünamomeeter näitab kõige suuremat jõudu siis, kui keha on õhus. Kõige väiksem jõud mõjub dünamomeetrile siis, kui keha on täielikult vee all.
Praegu me teame, et vedelikis me juub kehale üleslükke jõud. Üleslükke jõud on arvuliselt võrdne selle vedeliku tihiduse, raskuskiirenduse ja vedelikus oleva keha rumala korutisega. Oluline on meeles pidada, et vedelik saab üleslükke jõudu avaldada vaid sellele osale kehast, mis on reaalselt vette sukeldatud. Raskusjõudu ja üleslükkejõudu võrreldes võime nii siis öelda, et keha ujub, kui kehale mõjuv üleslükkejõud on arvuliselt võrdne keha raskusjõuga ning osa kehast on veest väljas. Keha heljub, kui keha asub täielikult vedelikus ning üleslükkejõud ja raskusjõud on arvuliselt võrdsed. Ja keha upub, kui keha raskusjõud on suurem, kui kehale mõjuv üleslükkejõud. Keha heljumine vees sõltub ka keha ja vedeliku tihidusest, mitte keha mõõtmetest. Keha ujub, kui keha tihidus on vedeliku tihidusest väiksem. Keha heljub, kui keha ja vedeliku tihidused on võrdsed. Keha upub, kui keha tihidus on vedeliku tihidusest suurem. Üleslükke jõud mõjub ka gaaside korral, kuid enamasti me seda tähele ei pane, kuna gaasitihidus on väga väike. Gaasides mõjuvad üleslükke jõudu märkame näiteks heliumiga täidetud ihupalli korral. Ja praegu ma pakun sulle mängu. Mängu nimi on peaste operatsioon. Pildid ilmuvad ekraanil ja sa pead otsustama, kas see keha ujub või upub. Mobiiltelefon. Paberraha. Võtmekimp. Hammas. Autokumm. Kiiripudelis. Legomees. Õun. Köös. Saabas. Millega sa sellest õppetunnist lahkud? Sa tead täpselt, et aine tihidus näitab, kui suur on ainemas rumala ühiku kohta. Tihidus oleneb osakeste paigutuse tihidusest ja osakeste massist. Vedelikes ja gaasides mõjub kehale üleslükke jõud, mis sõltub vedeliku või gaasi tihidusest, raskuskiirendusest ja vedelikus või gaasis oleva keha rumalast. Keha ujub, kui kehale mõjuv üleslükke jõud on võrdne keha raskusjõuga ning osa kehast on veest väljas. Ja keha ujub, kui keha tihidus on vedeliku tihidusest väiksem. Keha heljub, kui keha asub täielikult vedelikus, ning üleslükke jõud ja raskusjõud on võrdsed. Ning keha heljub, kui keha ja vedeliku tihidused on võrdsed. Ja viimane. Keha upub, kui keha raskusjõud on suurem, kui kehale mõjuv üleslükke jõud, või keha upub, kui keha tihidus on vedeliku tihidusest suurem.